Phaidi hwnkhe friends song, chwng tini le nailai sinai chini, ani viewer rok onek comment khaikha koyek dino. Chini GRS ni admit card buphuru rwnai hinwi nai. Friends song, chini GRS ni admit card release wngkha. Friends song, naidi chwng bai khe chini GRS ni admit card download khainai. Puila friends song, norok thani Google Chrome ba Google o thangwi nai oro, naidi RD Tripura hinwi nai type khaidi, RD Tripura hinwi friends song. RD Tripura hinwi type khaikhe no phainai chini omtwi khe page khulukjagwi phainai friends song. Page omtwi khe khulugwi phaikha hwnkhe nai naidi o jaga o Rural Development Department hinwi phainai friends song. O jaga norok click khaikha hwnkhe no phainai friends song, chini o jaga click khaikhe no phainai naidi. Friends song, o jaga click khaikhe no omtwi khe phainai bini home page RD Tripura ni. O jaga thangkhe chwng je apply khaima hai o jaga o thangnai. O jaga thangwi apply online for recruitment to the post of GRS hinwi o kuna o naidi. O jaga norok click khaikha hwnkhe no phainai friends song chini. O jaga o pop up on wngwi phaiphinai friends song, o pop up on phaiphuru norok naidi naidi. On wng phaikha hwnkhe chini phainai, obo twi khe phainai friends song. Obo twi khe phainai oro je advertisement ni download khaijaknai rok phainai, kintu o jaga o notification o, admin ni kunu rwglak, norok o jaga thangwi applicant login hwnma jaga o thangwi norok click ma khainai friends song. Applicant login hwnma jaga thangwi norok login khaikha hwnkhe no phainai friends song, o jaga khaikha hwnkhe no phainai omtwi khe chini sinjaknai phainai friends song. Hwnkhe o jaga registration number hinwi sinjago, jodi no norokni registration number sinani norok oro send OTP o click khai rwkha hwnkhe no phainai nongni mobile je register khaiphuru rwmani a jaga o OTP sogwinai. A OTP o, a jaga OTP sogwi hwnkhe a OTP no o jaga type khaiwi, OTP no type khaiwi nai, OTP no type khaiwi no oro login hinwi sindi friends song. Login hinwi sinkha hwnkhe no chini phainai friends song, bomtwi khe phainai di, omtwi khe phainai chini. Joto apply khaimani. Puila nini payment successful wngmani o jaga o, nini form naimani, arpore view nini apply khaimani joto print khainai rokni friends song o view o khlainai nini application ni, arpore print e-receipt, nini payment ni receipt bo nwng oro download khainai abo ulo jesa khe nangnai nwng tigi thangkha khe yango download admit card hinwi phainai friends song. O download admit card o click khaikhe no phainai nini admit friends song, admit phainai. O jaga khoroksa ni phaikha friends song, chini, bini kalaikha, bo wngkha Sipaijala district ni, Sujoyno Debbarma Memorial Higher Secondary School, Jompuijala, Sipaijala, Tripura. Bini ekdom gana o kalaikha. Bini landmark bo rwjak near Jompuijala RD block hinwi rwjak friends song. Hwnkhe tam bagwi bo o bini je block area ni center o no kwlaikha school o no besirbak khlai obo wngkha 12 school. Hwnkhe friends song norok o admit no print khaina di yang, tola o print option tongo. Print option thangwi norok print khaina di friends song. Hwnkhe obo wngkha bini admit. Hwnkhe friends song norok download khaina di phat phat. Hwnkha khe norokni admit rogo kunu bul rok de kajak tong abo check khlainai, correction ni bagwi, norok je agi number rwjak, a number o norok contact ba email o khaina nangnai friends song. Hwnkhe tini ni bagwi aswkno norok hwnkha o admit wngkha norok download khaina di bo center o kwlai, bo jaga kwlaikha friends song norok download khaina di, hwnkhe tini ni bagwi aswkno friends song, hwnkhe kisu samung nang hwnkhe norok comment khaimano, tai norok o video no phat phat dakti khlainai, share khlainai, supungwi rwdi nong WhatsApp group hwnwi, nong Facebook hwnwi friends song, jatio, jotono dakti phat phat nainai, nainai, bini, romdi, bul da tong, thik da tong, abono khaina bagwi friends song, hwnkhe norok aswkno taisa hai hai nongno jotono no hambai.